Xefe Ezekutivu JSMP hatete, kazu ne'ebé submete tenke bazeia ba evidénsia, nune'e Ministériu Públiku labele arkiva. Relasiona ho kazu ema deskoñesidu ne'ebé tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e, to'o ohin loron PNTL seidauk hatene loos kona-ba bala musan ne'e, tanba la iha fasilidade atu halo ezaminasaun. Tuir xefe JSMP, kazu sensitivu hanesan ne'e, polísia presiza halo investigasaun kle'an, hodi hatene suspeitu no rekolla evidénsia ne'ebé sufisiente antes lori ba Ministériu Públiku, tanba normalmente kazu hirak ne'ebé la iha evidénsia, Ministériu Públiku sei arkiva. Normalmente, Ministériu Públiku maka simu relatóriu inisiál husi entidade sira ne'ebé responsavel ka tutela ba servisu investigasaun ka buka informasaun relasiona akontesimentu ne'e. Kuandu Ministériu Públiku hetan katak seidauk iha faktus ka prova sufisiente, sira haruka fila fali ba atu kompleta. Ne'ebé, dala, ha'u hanoin se ita bá husu Ministériu Públiku, mas sira sei la fó resposta, mas iha ámbitu ba investigasaun, regra normál mak ne'e, Ministériu Públiku sei haruka ba para sira kompleta dadus ne'e. Tanba se la iha, polísia nia knaar mak tenke buka tuir ba suspeitu ne'e, sé maka envolve ne'e. Se la iha suspeitu, oinsá mak Ministériu Públiku bele lori ba kazu ne'e to'o ba tribunál. Jadi presiza analiza, ezaminasaun, liuliu matéria ne'ebé só ema, kolega sira ne'ebé mak servisu área ba seguransa ne'e bele fó informasaun di'ak liu katak analiza kona-ba instrumentu ka sasán sira sei utiliza ne'e. Kilat ne'e, munisoens ka munisoens ne'e, se nian parese ne'e, sira mak sei haree ida-ne'e. Husi prosesu investigasaun ne'e, sasán sira be inísiu para atu ajuda Ministériu Públiku atu komprende, identifika autór sé mak la iha, sira sei haruka fila fali ba atu kompleta. Daudaun ne'e PNTL submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu, no PNTL mós sei koopera ho Polísia Austrália hodi halo ezaminasaun atu hatene bala musan ne'e mai husi instituisaun ne'ebé. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.